Kita sudah sampai di mana ini? Cipta Bela Spiring Garut. Kita sudah perjalanan 10 jam dari Bandung. Mau berendam dulu biar fresh badan. Oke, kita tanya dulu berapanya tiketnya. Saya dengan Aji Gasbek. Oh, dengan ini. Ya, saya mau ini dari Bandung perjalanan 10 jam ini. Pakai sepeda. Ya, lihat dulu. Oke, siap. Tikungan tajam lewat santai, anak sepeda siap melantai. Tarik gas, jangan ragu. Jalan panjang ku laju. Gas baik melaju sampai sunrise. Gas baik cuaca panas terasa nice. Jalan santai di jalanan, kita bebas tanpa beban. Gas baik malam ini kita terbang. Jangan lupa follow, like, comment, dan subscribe ya guys. I just back gas tuh.